Táisih, Donach rasin seo agus bhfuil a nniuútamar chun fálam fí am sprí de pháistí I dtír eile mór himpeall an domhan. Racham steach agus breanóid ar na cluiche éagsúla bhíon siúil ag páistí éagsúla ar fud na cruinne. Am sprí. Ó, ada catá siúil an galíonn sin. Feice míad. Am sprí le Caith Petty. Gabriel Rosenstock a rinne an legan gailge, agus is siad Francis Lincoln Limited a chéadail si faoin titil Playtime, agus siad na daoine seo lenas a chhlaachtain na grianghraif na íontacha. Oxfam Activities Limited, Toby Adamson, Howard Davies, Sarah Errington, Julio Echert, Jim Holmes, Rodri Jones, Jenny Matthews, Rahendra Shaw, Alex Smales, agus Gisela Wolfson. Agus sé an gúm a gcóirla Oxfam a dail si an leabhar a scailge. Si duine agus a cóide ag tarraingt na téide I ngár dá tithe sa bhrasaíl. Cé acu taobh meas tú a dheoigh an ceann is fearr. Nach iad atá tarraingt fech go láidir. Mise sa duine an cearthú duine ar chlé a hain, a dó, a trí. Ó, sinné agus fech ar ag tarraingt. A réon lena cóide go léir. Gíomhra an uair a bhíon acu sa Rúis, oite bhfuil cónaí ar Sasha. Tá Paul Folly Déanta ag an dó féin sa sneachta. Lá bháin a thóg sé orm an tigín sneachta seo a dhéanamh. Fech an Paul mór caigur. Rinne sé anobair ar fad an sneachta sin a chuir le chéile agus sin Paul agus cluiche a dhéanamh taobh stig. Caigur sé an uair. Cónaín Timo an ngardó Chalafar Timbuktu I Mali nach jas iad na bádaoine atá déanta ag a féin is a cháirde. Se a cada san nearna siad iad, sin íon cheist. Tá súlagam nach má for riad fech. Dingar as PC imirt a déanach iad, agus a chuir le chéile agus beidir. Tá mi ceapad sais gur bhain sé úsáid PC plastach dus na seoilte fech. Timo is a cháirde. Agus iad a chur chun seoil síos le sro. In Hyderabad, san India, atá cónaí ar Shakil. Oid he ghainneafach I. Ach is féidir soccer imirt faoi scáin na grán. Cool cínte an uair seo feachtar kick mór hort dogs and líród ag taistil go tapaí. San Aberseán a chónaín Georgie agus a chara. Ach iad atá sásta leis na cartíní a rinne siad féin. Is féidir na cartíní a stúr leis na hanlaí fech. Bin obair ma, iad sin a chuir le chéile, a shrangana éagsúil fech, agus iad ag ri chó tapaí sin, neada cé múigh an rás. Helicopter atá déanta ag deanaí as buidé plastach, as an albáint an bhúchail cluiche seo. Fech na lena ag casas a ré fech, agus iad do chó timpeall. Chó tapaí timpeall. Buachlaí ag sprí sa Súdáin. Tá tréada anmhaithe ag a muintear, agus is brá leis na buachlaí anmhaithe a dhéanamh as an gré. An bhecinn tú cúpla camel agus bó. Fecinn cúpla camel fech. Agus an cíine daon an drims síos sús mar sin. Ceapan gur si gur bótá an sin. Agus fech na buachlaí ag breanú ar an obair go léir rinneadar. Rinne linn agus a chara crown towel as banda Robert. Ag éar a clocha bega a aimimsú atá siad in aice le teach linn I Vítneam. Gur daint sé mé nuair napan an lasach ó bhíte sin tí nuair tinte sin ar de bhéir fechar ó súla bháin, díirchís agus ag éar an clocha bhúla tá híos an seo. Tá an chraoin ag scoilte na gloch in Burkina Faso.
ach tá Alex agus Astrid ag ri agus is cuma lo. Tá slua mór an riasú, sinne an bheirt a scipe sa rang, bheith. Cailín agus buachal ag ri, nead a cé huig, an cailín Beidir. Fear gacha in sinne ra, Can, raig liv. Sasnach I page, is má le a bheith ag luasca sa fork óid túl in níos scoile. Dálam sí le luasca aiste féin agus ganí ach ceire bliana díis. Suas, síos agus suas a ríis. Shears an ear. Cluiche atá imirt ag n-aonar. Caitheann sí an chlochas mó san air agus peochaigh sí sús irid cluiche agus is féidir sa le múlan an chloch an talamh a réis. Cluiche coitianta ag páistí san Afric has. Sí díreach tar éis an cloch a chahabh sús san air agus in is gáide na clocha sin a bhaile chu tapaí agus is féidir lei. Dear scéal ach fech. Na tíre éagsúla ina bhfuil cónaí ar na páistí seo fech, an Fhoilsitheoir, Burkina Faso, díreach an acabáirt an Mali, an Afric has, agus an sin má héintú sús an sin an Túdáin, Sasana, an Albán sin an tíobeocht sin fech, an Rúis sin tíolmhór sin, an sin Azerbaijan, an Ind, agus Vítneam, tír fád a chéileann sin. B'in simúl, chun sa mín páistí éagsúla ag Spraoi ar fud an domhan, agus feice mé sibh go leor arís, slán.